Bonsoir et merci d'être venu à cet événement du mois d'octobre. On a encore 2 événements pour terminer l'année en beauté. Voilà. Vivement Poésie a fêté ses 8 ans le 9 septembre passé. Je profite encore de cette scène pour dire merci à tous ces poètes qui ont permis à cet événement de grandir. Ouais, 8 ans quand même, c'est quelque chose. Et on aura l'événement d'aujourd'hui, celui de novembre, qui sera un spécial Olivier Marchand. Et puis celui de décembre pour terminer l'année en beauté. Merci du fond du cœur à tous les artistes, à tous les auteurs, compositeurs, à tous les poètes, slameurs et autres au public d'avoir permis à cet événement de parcourir le chemin de ces 8 années de poésie, de slam et de chansons. Les invités d'aujourd'hui, tout le monde est là presque, si je ne me trompe pas. Je dis merci à la Caisse des Jardins qui nous supporte depuis quelques années. Je dis merci à René du Medley Saint-Paul-Malte qui nous donne la salle gratuitement depuis décembre 2016. Et je dis merci aussi à tous les collaborateurs. On les applaudit très fort, mesdames et messieurs. Les invités d'aujourd'hui, Catherine Larivin, Ladson, Lilia Vitter et Daniel Duvet. Au violoncelle, Marie-Claude Simard. Interprétation Baudio qui n'est pas sa première participation. Marie-Claude, c'est sa première participation. C'est grâce à l'applaudit. On s'était croisés il y a quelques semaines, c'était le mois passé, chez un ami commun qui fêtait son anniversaire. Et c'est là que j'ai su qu'elle jouait au violoncelle et puis elle est venue à Vivement Poésie le 9 septembre. Elle a dit bon tiens, je t'ai jamais vu sur scène, viens nous amuser avec ton violoncelle. Comme ça. Et puis on aura de la flûte, si l'assaut arrive, de la flûte Peul. Lui aussi il est déjà passé plusieurs fois à Vivement Poésie, c'est pas la première fois à l'assaut. L'assaut, un artiste multi-instrumentiste. Cora, percussion, flûte, guitare, chanson, tout. On va accueillir tout de suite Lilia Vitter. Lilia qui est passée ici en août 2012. Je me rappelle bien de la date. Et puis quand elle m'a envoyé il y a quelques semaines un petit mot, je me suis dit, tiens, elle est encore à Montréal. Elle est d'origine syrienne, née en Russie. Écoutez bien, d'origine syrienne, née en Russie. Elle a fait ses études au lycée français avant de compléter une licence en littérature française à la faculté de Damas. Ensuite, art dramatique et traduction à l'université de Montréal. Et elle a participé à plusieurs autres événements, la poésie vidéo et autres. Là, ce qu'elle va nous faire découvrir ce soir, c'est une pièce de théâtre en poésie qu'elle va nous livrer. Elle m'a envoyé cette pièce. Quand je l'ai lue, je me suis dit, waouh, c'est quelque chose. Voilà. Lilia, tu es prête? Mesdames et messieurs, on appelle chaleureusement Lilia Vitter. Ça s'appelle Ex-Pays, les Syriennes des mers. Souriat ul-Bahr, le cœur, l'un se déguise en une tendresse infinie, le chant des oiseaux des mers, des sirènes d'Ulysse, l'autre en un deus ex machina, l'écho perdu, le sacrifice probable, le martyre inutile. Mais nous, qui sommes-nous, mi-humaines migratoires, qu'un receleur d'évite, nudité décousue, existence de mollusques, relégués à l'envers du monde, coupables d'une non-appartenance, nous voilà en proie au sacré et à ses métamorphoses. Ectoplasme, roche, récif, mouette, algues, invertébrés primaires, louve, nous devenons
neutralité en suspens, protubérance, une vague qui gonfle un instant, nous extasie infiniment notre nudité, nous dépaisse, nous défigure nos biographies mortuaires, saisis que nous sommes par des incarnations en apothéose sérielle, nous ne sommes pas faites aptites ni homo sacer, qui entendra nos lamentations venues d'un autre âge parallèle. Scène 1, elle, la naufragée. Je constelle éparse de la margelle, le bateau de Santal chavire de sa coque, je me nombre d'un mur et d'un horizon, ton étreinte à chaque pas des mers tactiles. Dis-moi les choses familières, la théière, l'oiseau par la fenêtre, l'enceinte des maisons, un goût âpre flagelle la coque, mes muscles verdissent. Dis-moi l'âpreté du goût, un sel tosse sur les petites têtes qui sommeillent, non pas sur l'oreiller des matins, mais comme nos mains sur les genoux, en attente des rosiers, grappes de nos côtes, germes du grain semé, menthe, minute qui pointe, par la membrane de l'aube, fine mousseline roussie. Nous voguions, toile de cire, les journées chauves d'un vétuste sablier, les chambres hantées par les papillons défunts, emmurés, échos de nos paysages antiques, fins en nous les sillons d'Ougarit, vestiges et grelots des couronnements en psychose, d'une infinie ligne et puis l'albâtre trajet, documents de voyage arrimés à nos sarcophages, nos cœurs en systole maudite battés, les lèvres mauves des iris disséminés. Nous étions lanternes sans bouche, ni yeux calcaires, rêves d'un théâtre de Prague, les litanies étirées des pucelles, drapées dans l'agonie d'une annihilation, nos membres jachères décimés, pas encore formes, plutôt moules vides, épaves échouées sur des îles d'osmose, dépecées, ouvertes, réceptacles infinis, pâleur nébuleuse qui perdure dans les stades marins, nous nous projetions de multiples transcendances, et par les tessons translucides, le monde nous regardait. Nous étions restes des mondes sans conscience aucune, faites chair, haillons de nos âmes phosphorescentes, archivés, les fils natalement sévrés, seules nos mains concaves plissaient la soie du vent. Biographie mortuaire de la mer, ouate de silence, combinaison inutile d'enfants qu'on repêche. Qui entendra le bruit que fait l'eau dans la gorge des repères? Sacrificiel sacrilège. Sillon dans l'eau, je suis devenue. Scène 2, Joulna. J'étais institutrice. Je viens de l'au-delà trahi, des promesses caduques, tromperies et falsifications, de la terre perdue au profit de maintes machinations, charognards et grands prédateurs que le crime attise, du drapeau volé corrompu de la mascarade, de l'hymne national qu'entonnent les élèves et le salut aux gardiens de la patrie d'avant le bombardement patriotique. Des genoux des gosses bosselés de ventouses, là-bas l'effigie procréée se bâtardise, moins une couronne velue. Il n'est qu'un hirsute spasme qu'on rafistole en cadrage, qu'on échasse sur ses huiles avariées. Tantôt se ménage un hirsute pense, tantôt dresse ses gaz mûris de putréfaction. Puis c'est qu'enfin se désosse malhabile, drapé qu'il est du déshonneur. Famille suspendue en ribambelle, jusqu'au prochain obus, au prochain pilote qui décapite le bleu du ciel, reste d'existence opaque que nous traînons, lambeaux de pays en nébuleuse grappe humaine, comme épines de rose qu'on mastique nerveusement, comme grêle trompeuse sur une toiture, sulfureux corps qu'on trimballe dans les lieux de transit. L'avion a bombardé 9 villes, ça rend tout si calme. Très vite, vous n'entendez rien, vous ne voyez rien, ça ne ressemble à rien. Petite fille d'avant le bombardement qui brisa l'heure du sommeil, sa face blanche, poudreuse, suit l'agitation des hommes étrangers, plus de parents. Un peu de poudre de craie blanche entre les mains, voilà ce qui reste de moi. La louve. Le voyage comme une errance, une déchirure à colmater, moi, veilleuse louve aux brèches d'exil, s'abreuve à la source des voyages, ruban borroméen pour arrimer nos partances, autour d'un puits d'effets égrener un alphabet. Scène 3, Mounira. J'étais enceinte, l'attente de l'enfant qui devait fleurir les bourgeons de l'arbre de vie. J'ai accouché sur la plage, là on a débarqué après avoir traversé la mer Égée depuis la Turquie. Comme les mouettes fait œuf, sur les îles d'osmose, je me pars d'un corps de langue, comme gilet de sauvetage, tout le calcium extériorisé, fait coque et cartilage, apprend le grec en paramètre de refuge et de lait,
Le canot traverse l'odyssée des langues, les vocables comme des astéroïdes de la pensée, Lampedusa, Syros, Chios, Itaclia, Milos, Mykonos. Sur les îles en malacologie, on se perdait en dialecte, les césariennes courantes en maternité. L'espérance de vie syrienne tombe à 55 ans. Nombre d'enfants tués, 12 000. Rien qu'un œuf encore. Anatomie furtive. Seuil clos sans colonne. Pur rêve inerte. Corps sans organes. Attente blanche infinie. Dissémination du silence. Expropriation du désir. Mamelon que sert une sangle. Réveille une révolution. Respire bleu une incandescence. Accélération de particules. Un nénuphar s'effondre d'extase. Hume une poussière satellisée. Plutôt une carence de corps irrespirable. Un trou, l'enceinte d'un œuf fait corps avec la plante mitée. Course et morphogénèse, un corps. Femelle touche une pellicule ensorcelée. Vrille un soleil. Une fascination quasi traumatique. Un bec attire une hérédité. Dans sa poche utérine, un cri inouï. Elle est dénudée, sans négociement réversible, sa poitrine plus qu'un pouls, elle est hurlée, feuille cajoune, rien ne lui épuise au ciel que ce frissonnement tendu au pôle lyrique de sa base vitale. Un temps, elle est masse dehors, matrice sans œillet, une filature qui se courbe, nombril, pli écarlate. Un autre, elle est cruche à boire les éthers de stupeur, puis angoisse qui dégénère, écume sur le visage des oiseaux. Maintes palmes lui dressent des tsunamis, silence en clameur que précède une révolution, prise de morsure holographique. L'invisibilité diurne arrase son écho d'amour, et les œufs-œils et sous sa paupière abstraction en séquence. Toi qui ni nous entends ni nous vois, ne vomis pas la caduque pluie, cette lamentation des nouveau-nés, ni semonce le verron sous la paupière rachidienne. Le plâtre des doigts se pose en séquence. La phonie contamine par degrés. Lui, je suis devenue. Scène 4, Kinda, la snipeuse. Je viens des temps contradictoires, d'impossibles réels successifs. J'étais fermière à Dalara, devenue snipeuse pour défendre les miens, ma maison. Je me suis glissée dans le sommeil des assassins, mais mes balles sans tablant ne tuent pas, juste pour dissuader la mort. La quai des talons rougis et les chasses quadrillées, les jours cousus en halo lumineux, usurpent si les francs-tireurs dévident leur jeu de rébus comme bobines sableuses, ces résonances malfamées. Être manche ni coude, pareil à la déflagration. Es-tu proximité liminale, mur prégnant, les épaules ahuries se coitent, le pointillement délire. J'abandonne les dires suppurés, toute la franchise trépassée t'accomplit comme de trop. L'ouverture fragmentée jusqu'au molaire, une pâleur, entrée la peur, j'entre comme je tombe. Effrayante apparition que j'ai vue en songe, mes malheurs ne s'arrêtent pas avec la chute de la ville, la destruction n'est pas encore totale. Depuis hier, je les ai attendus. Les avez-vous vus? Quelqu'un a-t-il de leurs nouvelles? Un jeune garçon battu par les flots du rivage. Mon fils chéri étendu, naufragé sur la plage, et ma fille jetée dans les geôles détestables du régime. Ineffable douleur, l'humanité me quitte. Scène 5, Kinda, devenue écube, reine déchue de Troie et Ulysse. Quand le temps est venu, nous avons pris la mer. Reine chez moi, me voilà devenue esclave. Comme un réel expulsé hors de soi, par une inertie quantique, voilà que je te rencontre dans ce lieu improbable. Par une intimité bousculée, télescopée, je me fais parabole entre les âges. L'espace n'est plus un obstacle, ni le temps. Dans cet espace-temps, je m'en viens. Ma voix se mue en écho, résonne jusqu'à tes oreilles. Alors flottent devant mes yeux tous les nihilismes en miroir, ton anguleuse raison qui nous piège. Ulysse, te souviens-tu du jour où tu vins à Troie en espion déguisé sous des vêtements en lambeaux? Des larmes ont coulé de tes yeux et arrosé ton visage. Hélène te reconnut et m'en instruisit. Je te sauvai alors et je t'aidai à fuir. Loin de me rendre le bien, tu me fais tout le mal qu'il est en toi de me faire. Dis-moi, comment nous, les Syriens, nous sommes devenus hommes, femmes, enfants, rejetés, exclus, punis, fautifs, coupables, existence nébuleuse qu'on peut tuer sans devenir criminel au regard du droit. Par quel abominable raisonnement la victime devient-elle l'assassin et le crime est justifié?
comme Ulysse jadis, qui conduisit ma fille Polyxène pour l'immoler sur le tombeau d'Achille. Au monde, ne prends-tu pas parti contre nous en niant notre soulèvement comme acte de courage et de promesse, le confondant avec les actes barbares, nous délaissant entre des mains criminelles et falsificatrices qui immolent tout un peuple, et en faisant cela, notre don de chair devient caduque, inutile, nos marches pour la dignité humaine perdent leur sens, et notre exode de réfugiés se réduit à des fuites de clandestins illégaux. Quelle étrange relation nous unit, faite d'une amnésie, complicité entre les démocraties et les tyrannies, comme pour mieux nous tenir en lisière, une exportation de la violence, la représentation théâtrale d'une catharsis de ta machine dont nos souffrances ne sont que des simulations, les sparring des rings de brocante pour ton entraînement, ton échauffement de grands sportifs, de grands prédateurs. Ne sommes-nous pas des sacs à cogner sans état d'âme à travers des écrans tactiles, nous archaïques venus d'un temps hirsute et pourtant si présents? Amnésique mémoire, pétrie de bonne conscience, malheureuse que je suis, à quoi bon écrire mes larmes? Mes enfants ne sont plus, ma patrie est perdue. Où aller? Où trouver quelques dieux, quelques génies secourables? Des milliers de papillons transitent encore pays. Ah, nous reviendrons, le front comme un delta par les champs de tournesol et les mers hypnotiques, le passé à dos.